Welcome back to my channel. My name is Ray, and guess what? It's Saturday. It's time for some more Pit Babe. So we're going into episode 10 of Pit Babe. What happened in the last episode? Oh, we had the reveal that Wei was the adopted son of Tony, another adopted son, and that he's an enigma. Also that, what was his name? Pete? I think Pete is also an enigma. And that Tony was trying to, well, I mean, he doesn't care what enigma he decides to pair up with Babe, but he wants to get a baby in Babe and create some kind of, I don't know, extra special child based off of, this breeding plan he has in his mind, which is so dehumanizing, by the way. It's so nasty. Like, oh my god. Yeah, no. We really need to have this man arrested. Like, I'm ready for this man to get justice done to him, Like, oh my god. We need to get this human trafficking ring done. Honestly, I don't really want to talk about it anymore. I want to actually just watch. Let's get into it. Alright, so we have that was the qualifying race. We now have the main race soon with Charlie being part of it. กูว่าเราคุยเรื่องนี้กันจบไปแล้วนะมึงควรเคารพการตัดสินใจกูดิก็นั่นไงผมเลยมาขอให้พี่ตัดสินใจอีกรอบนึงเนี่ย Okay, why should he? กูโคตรปวดหัวกับมึงเลยเบบมึงนี่มันโคตรดื้อเลยมึงดูสภาพตัวเองตอนนี้ดิขาก็ยังไม่หายดีจะฝืนลงแข่งทำไมก็เพราะการแข่งรถมันเป็นสิ่งที่ผมรักไงพี่ You will race again? พี่ก็รู้จักผมมาทั้งชีวิตนะเว้ยพี่ก็รู้ดีกว่าคนอื่นอะว่าผมไม่มีทางทนให้ใครมาคว้าแชมป์ไปต่อหน้าต่อตาโดยที่ผมไม่ทำอะไรสักอย่าง There will be other championships? ถ้ามือผมยังจับพวงมาลัยได้เท้ายังเหยียบคันเร่งได้พี่ก็ให้ผมลงแข่งเถอะ No. No? I mean, he's different from me because I would have just said no. There will be other races. There will be other times where you can get a championship. Come on. พี่เบมทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะพี่ลงแข่งไม่ได้นะกูตัดสินใจแล้วชาลีกูจะลง Oh yeah. Well, to be fair, I almost forgot. They're down a man because Wei's ass is no longer on the team. I forgot about that. So they need a second racer. Well, I guess they don't need a second racer. They could just have one enter the race. But yeah, we'll see. มึงก็ไม่ต้องพยายามห้ามกูด้วยจะไม่ห้ามได้ไงอ่ะพี่มันอันตรายนะพี่คิดว่ากูไม่มีเซนส์พิเศษแล้วกูจะแพ้เหรอมันไม่ใช่อย่างนั้นพี่คือมึงไม่ต้องเอาคำว่าหวังดีของมึงมาตัดสินว่ากูควรทำอะไรหรือไม่ควรทำอะไรทั้งที่มึงควรเป็นคนที่เชื่อมั่นกูไว้ใจกูผิดหวังในตัวมึงว่ะชาลี Fair, but he ain't got all the information, which is that his brother had a vision of an accident on the field, and it was terrible, and his visions always come true. Again, I maintain that the actual racing part of this storyline is the least interesting. like we got a whole human trafficking storyline happening in this show. But we really want to pay a lot of attention to this instead. Yeah, he don't need his glasses anymore. พี่โอเคไหม His senses are ไม่โอเคว่ะ in their ทำไม max. พี่เบฟต้องมาดื้อวันนี้ด้วยวะ แล้วพี่จะทำไงต่อจะหยุดไหม All right.
แมตช์นี้ We'll ครับ see. X Hunter ของเรานะฮะ ก็จะมีพี่เบฟมีดีนแล้วก็มี Oh yeah, ชาลี no, นะฮะ Dean. โอ้โห Oh, I forgot about เป็น Dean. สองคนเลย Yeah, นะ so they're แต่ having ไฮไลท์ they're ของ gonna วัน have นี้ three คือ racers พิทเบฟของเรานะ instead ครับ of just ออกตัว two. ที่ลำดับสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าพิทเบฟ King of the Hollow ของเรานะฮะ จะสามารถพิชิตสนามนี้ได้หรือไม่ Yeah, I นะฮะ completely forgot about Dean. Yeah, they did have two racers already. Alright. Oh. Oh, there goes Charlie. Oof. ชาลี ชาลี Alright. เบฟชาลีหลุดออกจากแท็ก ฮะ อะไรนะ พี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมมาอยู่ตรงนี้ Oof. Be careful because he could literally have, broken his neck ผมทำ or ตาม his แผนของผม back. แล้ว ถึงเวลาที่ป่าต้องทำตามที่สัญญาไว้เหมือนกัน Alright, back to the human trafficking storyline. ดูเหมือนว่าพวกมันจะทำตามแผนที่เราบอกไว้นะครับ สุดท้ายมันก็หนีไม่รอด คนอย่างฉัน ไม่เคยปิดคำพูดกับใครอยู่แล้ว Keep your promises, I guess. ครับ Well, except for your word to protect all of these kids that you're adopting. Again, if this was a plan, this is an extremely dangerous plan. ให้รถชนในสนาม Oh, แข่งครับ yeah, his senses came back, so now he knows that he's dead. ขออะดรีนาลีน ไปครับก่อนไง Mm. ผมคืนให้พี่ได้นะ ถ้าผมตายพลังที่ผม I mean, ได้มา that's what I was asking. If he dies and then is resuscitated, what happens แฟ then? นผมเป็นไงครับ แฟนผมเป็นไงบ้าง Died on the table. Again, it's very clearly not permanent. Like, I'm sorry. I don't feel any tension here. หมดสลองเรียกหมอให้หน่อย Ooh, he acting the shit out of this, though. Woo! เพราะมันยังอุ่นอยู่เลยอันนี้มันยังไม่ตายอย่าเลย Oh my god. That's working on me, though. Was that a script, or did he just... Because that felt really authentic. And it makes me wonder if he ad-libbed that. Like, I'm not saying that as a writer you can't write something authentic, but I don't know. That felt really authentic to say. Like, he's still warm. Like, that was just so effective. ตัวมันยังอุ่นอยู่เลยอันนี้มันยังไม่ตายอย่าเลย That was effective as hell. That was a great line. I don't know who wrote that or if it was spontaneously said in that moment. It was good. Oh, and now he's out. หมอช่วยด้วยหมอ แต่อุบัติเหตุแค่นั้น ไม่น่าทำให้ชาลีตายนะครับ ผมใช้ทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วอะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ในเมื่อ The accident in which his car flipped completely over while racing at high speeds? Are you joking? Yes, it could have killed him. Oh my god. He didn't have a fender bender. His race car flipped and rolled.
คนมีเซนส์พิเศษอย่างไอ้ชาลีมันฟื้นตัวเร็วไง แล้วมันตายได้ยังไงฮะ มึงตอบกูมาสิเคนตะ มึงจะทำมาอีกสักกี่รอบ ตอนรีเบสมันมีพลัง มึงก็เอาตัวมันกลับมาไม่ได้ พอพลังมันไปอยู่กับไอ้ชาลี มึงก็เสือกทำมันตายอีก แล้วตอนนี้มึงรู้ไหมว่าราคาในตลาดของไอ้ชาลีอ่ะมันพุ่งขึ้นไปกี่ร้อยล้านแล้ว แล้วมันตายไปแบบเนี้ยงานประมูลปีหน้าของกูอ่ะ กูจะทำยังไง ไม่ได้เรื่องจริง He's so มึงเรียกไอ้กวาด disgusting, เด็กกำพร้าที่มี y'all. เซนส์พิเศษมาเพิ่มให้เยอะที่สุดนะ กูไม่สนว่าต่อให้บิ๊กฟ้าขนาดไหน กูก็ต้องได้เด็กที่มีเซนส์พิเศษแบบไอ้เบบมาให้ได้ ครับ เดี๋ยว ถ้ามึงยังทำพลาดอีก ชาตินี้ไม่ต้องเสือกเสนอหน้ากลับมาให้กูเห็นอีก Guess we're gonna go kidnap some more children to traffic. How many lies has Charlie told this man, by the way? This is like our 6th, 7th พี่เบฟ lie, มึงจะไปไหน something like that. Like, we are deep in it. ผมจะไปหาชาลี And this is ไป like ตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอก เจฟมันจัดการได้อ yet ย่างเรียบร้อยแล้ว another gut punch. Like, Babe is going through it. เจ็บตรงไหนไหมพี่ ไม่สบายตัว ปวดหัวเหรอ มันไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุ แต่มันเป็นผู้ชาลี Yo, he's acting the shit out of this right now. Oh my god. Like, bro. I buy how distraught he is. แล้วเซนของผมอะพี่ มันจะกลับคืนมาก็ต่อเมื่อ ชาลีมันตาย And obviously, until we reveal that Charlie ได้เวลาผมกลับมา died and then was ไม่อยาก resuscitated, ได้อะไรกลับมาเลย he's gonna be feeling like resentment towards his own powers, ผม probably. แค่อยากได้ชาลีกลับมา Yeah. This is so tough on this man. Like, listen, this man is going through it in this series. Like, why is he always in pain? And grief? โอเค ไปก่อนนะพี่ Like, why are they putting this man through this? อะไร ชาลี They have great chemistry, regardless of, เบฟ you know, my back and forth on this ถึงพี่จะไม่มี storyline. เซนส์พิเศษอะ They หรื have อไม่มี great อะไรเลยอะ chemistry together. I really enjoy พี่ watching ก็คือ them คนพิเศษ together. สำหรับผมเสมอนะ Are we gonna get a time skip? I hope not, because we're still having. We're still not dealing with the women, or not the women, but the kids who are being trafficked. I guess some of them might be women, but still, you know what I mean. ผมไม่เป็นไรครับ They are children. I hope we don't get into time jump or แล้วนี่ anything. ไอ้เบฟยังไม่มาอีกเหรอ ผมโทรตามหลายรอบแล้วนะครับ It's his little brother, like, coming here with like his chain and his plaid shirt and tennis, killing me. I guess it's not a funeral, it's more like a, you know, memorial.
where they're just visiting his grave. The funeral's already done, so to be fair. But it's like all of them actually in like their tennis and stuff. I guess I was expecting something more formal for a funeral or a send-off. I mean, even though I know that this is not real and he's not dead. This is all a plan. อยากเก็บถุงมือนี้ไว้อะ I have something to say, and it's not necessarily good, but I'll save it for after the episode ends. กูคิดถึงมึงนะ How do you think, how do y'all think they're gonna reveal that Charlie is still alive? I'm guessing at the end of this episode, but how is the question? Is he gonna accidentally see him? พี่เบฟไปกันเถอะ Or is Charlie going to reveal himself to Babe? I don't know what would be worse. I guess maybe seeing him accidentally. And then knowing that he deceived you yet again. And put you through this yet again. You know?เอาเฮ้ย ช้าๆช้าๆโซนิก เฮ้ย พาไปพักข้างในก่อน โอเค ได้ครับลุง ทีนี้พอจะบอกได้ยังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอ้คิมไปอยู่กับแกได้ไง How did he save มันโดน him? โทนี่จับขังไว้ไม่ใช่เหรอ คือผมพอจะมีสายอยู่ในบ้านของโทนี่อะครับ มีคนแอบส่งข้อความมาบอกผมว่าโทนี่ตัดสินใจปล่อยตัวคิมออกมาแล้ว เพราะผมรู้ผมก็เลยรีบออกตามหาตัวมัน ผมเลยพาเขามาซ่อนที่คอนโดของผมก่อน ไง ดีขึ้นไหม ทำไมพวกคุณถึงช่วยผมอะ I mean, จะไม่ช่วยได้ไง ก็มึงโดนโทนี่มาหนักขนาดนี้ right? Like, จะเป็นใครกูก็อยู่เฉยไม่ได้หรอก ในสนามมึงกับกูอาจจะเป็นคู่แข่งกันก็จริง แต่ในชีวิตจริงอ่ะ มึงกับกูมีศัตรูคนเดียวกัน like you're a human Good Tony. being. We're not gonna กู leave ไม่รู้ you หรอกนะ in ว่าหนี a ออกมายังไงอ่ะ in the household of a ไอ้โทนี่ man มันตั้งใจปล่อยออกมาทำไม who will torture แต่ you ตอนนี้ and มึงอยู่ kill นี่ you for your organs. มึงก็คือครอบครัวเดียวกับ X Hunter พี่อรัน พี่คิดยังไงกับผมกันแน่ ก็ แกอยากให้ฉันเป็นอะไรอ่ะ Yeah, let's define what we ลุงนี่ are. มันลุงจริงๆ ผมกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเป็นเด็กอรันอยู่หรือเปล่านะ Right? คงจีบใครไม่เป็นจริงใช่ไหม นี่อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วยังได้เรื่องเลย แล้วแกจะเป็นปะล่ะ เด็กอลันอ่ะ ถ้าเป็นแล้วต้องมีระยะเวลาทดลองงานแล้วหมดอายุเหมือนของพี่เบฟหรือเปล่า โธ่ไม่มีหรอกหมดอายุอ่ะ ต่อได้เรื่อยๆ ทุกปี นี่ เดี๋ยวจะทำบัตรสะสมแต้มให้ด้วยนะ สนใจส Yearly มัครสมาชิก renewal. ตลอดชีพปะ งั้น เดี๋ยวผมคิดได้เมื่อไหร่จะมาบอกนะ Oh no. Oh no, he's just Babe. laying on the ground. Got it. I was about to say, is he passed out? มึงทำอะไรของมึงเนี่ย เบฟพอ He's watching videos. พอได้แล้ว Oh, he's watching the video of Babe. him crashing. ลุกขึ้นมานั่งดี That's not productive or healthy. ๆ เบฟไอ้เบฟมึงตั้งสติดิ เบฟแล้วแม่งแย่กว่าการไม่มีหลักฐาน คือเหมือนมันล่องหนมาอยู่ในทีมเราเลยนะเว้ย Oop. Does he now have a ผ plan? มรู้ว่าจะสาวถึงตัวมันได้ยังไง Are we gonna just go to his mansion like we always do? Oh, มึงทำอะไรชาลีฮะกูถามมึงทำอะไรรถชาลี เรื่องเที่ยอะไรวะ กูบอกว่ากูไม่รู้เรื่องไง
Is Pete gonna come in and stop this? ไม่รู้เรื่องเหรอ กูสร้างเอกอันเตอร์มาพร้อมกับมึงกับพี่อลันน่ะ กูทำลายครอบครัวก็ไม่ลงหรอก Right? Like, get the fuck out of กล้าพูด here. ว่าครอบครัวเหรอวะ ฮะ มึงทำลายคำนั้นมาตั้งนานแล้วไอ้เวไอ้เพื่อนเอาเลยยอนไอ้เพื่อนเอาเลยยอน I'm sorry, I'm still not over when he attempted to rape Babe. ต้องเป็นคนในนี่แหละ That was ไม่งั้นมันเข้าถึงรถชาลี something. ไม่ได้หรอก มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ ก็เรื่องรถชาลีไง พอตำรวจเข้าไปตรวจสอบว่าเจอว่าท่อน้ำมันโดนเจาะ แบบนี้แม่งจงใจชัดๆอะแถมกล้องวงจรปิดเปิดมาก็ไม่เจออะไรสักอย่าง ผมรู้นะพี่ทำใจยากที่มีคนมาทรยศในทีมเราอะแต่ยังไงเราก็ต้องหาความจริงของเรื่องนี้ให้ได้ มันไม่ใช่แค่เพื่อชาลีนะพี่ I know, because y'all be getting sabotaged left and right. Anybody could be killed from these plots. ปล่อยให้คนอื่นคิดว่าเป็นอุบัติเหตุ แล้วเราก็ช่วยกันจับตาดูคนในทีม Like every race, พี่อลัน พี่ somebody's แข่ง tampering เลส with นาที่วางแผนยังไง something. บ้างอะ เลสหน้าเหรอวะ แค่ชาลีตายไปคนเดียวอะทุกคนต้องยอมหยุดทุกอย่างเพื่อไว้อะไรให้มันคนเดียวเลยเหรอ มึงพอเลยดีน มีอะไรทำก็ไปทำเลยไป Dean. แต่พี่อลัน Jesus. ไอ้ดีน Jesus, Dean.มึงจะไม่ Read ทำอะไร the ก็ไป room. ค่อยมาคุยเรื่อง My หลัง God. Like, yes, I don't believe that Charlie is dead, but that doesn't matter. In the story, they all believe it. ฮัลโหล That's a ผม crazy ทำ thing ตาม to ที่คุณ say. บอกแล้วนะ เมื่อไหร่จะทำตามที่ตกลงกันสักทีอะไรเลสซิ่งจะไม่ทำให้ผมผิดหวังเหมือนที่ X Hunter ทำผมนะเว้ย Sus. Just got found out. กูถามว่ามึงคุยกับใคร มึงคุยกับใคร ตอบกูมาดิ พี่ No, พี่จะมา wasn't กล่าวหา him. ผมลอยๆไม่ได้นะเว้ย ใช่เหี้ยอะไรล่ะ ฟังทุกอย่างที่มึงคุยเมื่อกี้แล้ว I mean, ตอบกูมา him wanting to go to another team doesn't necessarily mean he's a เอา murderer. มือถือให้ดู เอามือถือมาดิ What is happening in this fucking episode? พี่เบฟ With a พี่แม่งไม่ hammer? น่าต้องมารู้อะไรแบบนี้เลยว่ะ ทำไมต้องเป็นมึงไว้ดิน เทียบกับไอชาลีที่มันเพิ่งเข้ามาได้ไม่กี่เดือน ทำไมพวกพี่ต้องให้ความสนใจกับมันนักวะ ทำไม ตอบมาดิ That was มึง crazy. ต้องฆ่ามันเลยเหรอ ผมก็แค่ต้องการสั่งสอน ให้มันออกไปจากวงการนี้ ไม่ได้กะให้มันตายหรอก ไม่ใช่ท่อน้ำมัน So somebody else. So two people tampered with the car. Got it. You can't just ผม hit. ไม่มีทางเลือกว่ะพี่ That's crazy. ลุกขึ้นมา He really hit him upside the head with a hammer. พี่เข้าใจผมผิดอยู่พี่ What did he get wrong? You standing over this man with a hammer in your hand while he's bleeding on the ground? มันไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่เฮียอะไร มึงคิดจะฆ่าไอ้เบฟเนี่ยนะ มึงคือคนที่จัดการรถไอ้ชาลีใช่ไหม แม้กระทั่งเด็กชาลีนั่น ผมก็ต้องเลือกทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองป่ะพี่ I mean, you ไอ้ could โท have นี่ just สั่งให้มึงทำใช่ไหม left มันสัญญาจะให้อะไรมึง and gone to another ทำความฝันมึงให้เป็ company. นจริงกันเหรอ ฮะ Started street racing. I don't know. เขาแค่บอกว่าเขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ไอ้คันเตอร์ไม่เคยให้ผมไง ปล่อยได้น็อต แล้วมึงเชื่อคนอย่างมันเนี่ยนะ A มึง literal ไม่หัดเรียนรู้จากไอ้เบฟ human ไปไว้บ้างวะ trafficker. ฮะ ก็ผมไม่สน ผมไม่สนเลยทั้งนั้นน่ะในเมื่ออยู่ที่ไอ้คันเตอร์ มันก็ไม่มีหวังอยู่ดี ต้องเป็นตัวสำรองไปทั้งชีวิต ไปเรียกตำรวจ Oh yeah, he's absolutely going to jail. And
I mean, it was probably a contributing factor to the accident as well. So, not looking good for you, bud. You about to take the rap for the whole thing. That episode felt really fast to me. I don't know. It felt really fast. Interesting. Obviously, I don't believe that Charlie is dead. Sorry. Like, they have not convinced me of Charlie being dead. I still think that it was a plan that he hatched with his brother, with Jeff. But maybe they didn't calculate on other dude actually trying to sabotage the car for real. Yeah. It's also, like, again, it was a dangerous plan because he could really, really die. Then again, he did also die on the table, so obviously I think he was just brought back immediately after, or given some kind of drug to make him seem like he's dead, and because his body, you know, slowed down or something like that, maybe the powers went back, or maybe he actually just died on the table and then was resuscitated. Either way, yeah, no, dude, I'm sorry, I don't know the actor's name who plays Babe, but he really went in this episode in the crying scenes. Yeah. And the kind of desperation that you feel when you're grieving somebody. Yeah, he did a great job. I enjoyed that performance. In terms of the story, like, I feel like so much is happening just to happen. Do you guys feel like that? I feel like so much is happening just to happen, and it feels like there's no connective tissue between some scenes, from scene to scene to scene, and certainly right now from episode to episode, it feels like there's no connective tissue. And by that I mean, I feel like we're missing pieces in between scenes. Some of it might be because they're trying to hide the Charlie plot, you know, of him faking his death, but some of it feels like the actual show. Like, that's the kind of, like, weird missing piece that the show has right now in the second half, especially. Like, it wasn't like this in the first half. I don't know what's happening, but it felt like the first half was a bit more cohesive, but this second half has felt very disjointed to me. And I'm kind of struggling with the show a little bit because of it. I mean, the show has not necessarily been, like, on my this is the greatest thing I've ever watched kind of list. It's been enjoyable, like, and I've had an enjoyable time reacting to it, certainly, but it's never been, like, super high up in my list. But at the same time, the first half felt more put together, whereas this second half has felt very strange. And that missing connective tissue is kind of what I meant. Yeah, no, I don't know. Yeah, it's just felt, weird to me. But, that said, hopefully we can get, like, really back into the human trafficking, stopping the human trafficking and that whole storyline. We still have Pete out there, so who knows what he's up to as an enigma. Maybe we'll get some more clarity on what exactly an enigma is. Hopefully, you know, it's hard to present that kind of information to an audience when in the story all of the characters would know what an enigma is, for example. Like, it's hard to
it's hard to balance. These characters know nothing. These characters know everything, but the audience doesn't know anything. So how do you convey information without it feeling awkward? You know, so hopefully we'll get some more clarity on some of these terms and some of these situations in terms of the ABO dynamics and stuff. So we'll see. We shall see. Yeah, no, I think that's everything I want to say for the episode. I'll go ahead and end it there. Let me know what you guys think. Feel free to like, comment, subscribe. Go on over to Patreon if you're interested in full length. If not, stay right here because I'm releasing another one next week. And I shall see you guys then. I actually don't know how many episodes this show is going to be. I have not looked it up. So I don't remember how many episodes this is going to be. But I imagine probably 13, maybe. Yeah, we'll see. We'll see. All right, I'll see you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone. It don't matter.